Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-akini n wass n lexmis, 8 yunyu 2023, s lferḥ d ameqqran ara wen-id-qeddmeɣ yiwet tḥawact isallen n wass-akini, akkagi srid, attan d 9 n yiḍ, srid seg Tizi Wezzu. Ad d-nawi kra n yisallen, ladɣa ɣef terbaɛt n la JSK akked wayen nniḍen, bien sûr, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Ass-agi yeḥma lḥal dakini di Tizi Wezzu, yeḥma mačči d kra. Tura waqila yebda-d lḥamu unebdu. Ɣef wayakini, même le sport, même leqraya, même akk ayen yettabaɛen, mačči d lweqt-is. Et pourtant, mazal le championnat di tmurt-nneɣ ad ikemmel akkagi alamma d taggara n waggur-akini n yunyu. Donc, d acu i ara d-nawi ass-akini? Ad d-nawi tamezwarut ɣef terbaɛt n la JSK, yeffeɣ-d yiwen usali ass-akini i d-tewwi terbaɛt n la JSK, la démission, le manager des jeunes, Youssef Saɛdi, i d-tettwalim akkagi, ad d-nsali tteswira-s dakini, i tettwalim i tama tazelmaḍt, voilà, ɛla ḥsab, donc un communiqué laconique n la JSK, tenna-d belli yedémissionné deg umkan-is comme manager des jeunes, Youssef Saɛdi, donc yedémissionné ɛla ḥsab akken t-id-tenna la direction n la JSK, aucune explication, ulac acu i d-nnan ɣef wayakini. Ad d-nini kan ayakini yella-d i lweqt ideg les jeunes, les catégories des jeunes akini ssefraḥen, ladɣa la catégorie des U15 yewwin taqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer aseggas-akini, akken teẓram. Donc, ayakini yewwi-d, yegla-d akkit s les commentaires di les réseaux sociaux, acu ɣef ara yeṭṭixer le jeune akini ou le manager des jeunes, Youssef Saɛdi. Ma yeffeɣ-d kra ar zdat, bien sûr, ma yella kra i d-nnan ɣef wayakini ar zdat, ad nuɣal ɣur-s, bien sûr, ad d-nawi les explications, surtout ma yella netta s yiman-is, Mass Youssef Saɛdi, netta s yiman-is, ma yewwi-d awal ɣef wayakini, ɣef uṭixer-akini, donc, en qualité de manager de jeunes, ma yewwi-d awal ɣef wayakini, ad wen-t-id-nawi, bien sûr. D acu i d-yeffɣen diɣen ass-akini, d akken iban-d, akken wen-t-id-nniɣ iḍelli, taggara, timlilit-nni gar la JSK akked la JS Saoura, ad d-tili ass n ttlata i d-iteddun, ass n ttlata i d-iteddun, 13 yunyu, ɣef 5 n tmeddit deg unnar n 20 ɣuct 1955, stadium akka i s-semman. Donc, timlilit ara d-yilin gar terbaɛt n la JSK akked la JS Saoura, ilmend n wass wis 29 Tirɣuɣa. Tamezwarut, direct, mi wen-id-wwiɣ déjà ɣef le climat ass-akini daki di Tizi Wezzu, amek yuli lḥamu, wama d acu ara d-yini Beccar. Ad yeḥmu lḥal mliḥ dihina, yecba-d Rebbi s les glaçons ara leɛben, ma ulac ur ttizmiren, surtout les matchs akkit terregel-iten la LFP, xas ur d-yeffiɣ ara ɛinani akkagi dans un communiqué, terregel-iten ad d-ilin ɣef 5, niqal ɣef 4, qqlen rran-ten ɣef 5, ara d-ilint temliliyin merra akken ma llant. Donc, ɣef 5 mazal yeḥma lḥal, acu ɣef akkagi, axaṭer aṭas n trebbuyaɛ ur sɛant ara les stades yesɛan l'éclairage. Mbeɛd, ilaq ad tent-ɛedlen akkit, ilaq ad uraren yiwen n lweqt. Akken teẓram, d taggara n tilɣuɣa, ma ulac ad iwqeɛ ccek, wihin yessawel, yeẓra wihin yexṣer, wakka ad yekcem ccek, wa yeznuzuy, wa yettaɣ. Donc, ɣef wayakini, ɛedlen-ten akkit, ad d-ilin akkit timlilit akini, timliliyin ad d-ilint ɣef 5 n tmeddit, gar-asent tin la JS Saoura akked la JSK. Ad smektiɣ kan tarbaɛt la JS Saoura terbeḥ la JSK deg uḥric amenzu n tilɣuɣa asmi d-terza ar dakini, ar unnar umenzu n nuvember, 2 yiswiyen ɣer 1 i terbeḥ, tewwi 3 tneqqiḍin dakini di Tizi Uzzu. Est-ce que la JSK ad d-terr ttar? Ur neẓri ara. Pour le moment, on peut rien dire. Ad d-iniɣ kan la JS Saoura attan deg umkan wis 8, s 34 tneqqiḍin, turar 24 temliliyin, mazal tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil, nettat akked l'USMA normalement. Terbeḥ tesɛa temliliyin deg mi tebda tilɣuɣa, texdem sebɛa les matchs nuls, u texṣer tmanya temliliyin. Tewwi-d 25 yiswiyen, l'attaque-ines, imenṭagen-ines, donc wwin-d 25 buts pour, et la défense-ines wwin-as-id 20 les buts, 20 yiswiyen. Ma d la JSK attan tura deg umkan wis 11, s 31 tneqqiḍin, tesɛa, turar 25 temliliyin, tmanya terbeḥ-itent, sebɛa texdem match nul, texṣer ma drus 10 temliliyin. Eh oui, 10 temliliyin i texṣer terbaɛt n la JSK, i wid ur umineɣ ara deg umezruy yella-d wayakini i terbaɛt n la JSK, pourtant c'est ça la réalité. Tewwi-d 27 les buts, wwin-as-id 20 yiswiyen, 20 buts contre i s-wwin i la défense-ines. Voilà. Tilɣuɣa tura, les matchs en retard, wid mazal, mazal-d icebba-d Rebbi Lmuludya Wehran d l'USMA. C'est surtout l'USMA i yesɛan les matchs en retard, hein. Donc, l'MCO l'USMA, l'MCA l'USMA, la JS Saoura akked l'USMA. L'USMA ar tura turar 22 kan temliliyin ɣef 25. Donc, d nettat i yettalsen akka ad turar tlata temliliyin nniḍen. Balak ad tebɣu ad tfak le podium, umbeɛd ad txeyyer ma truḥ ar la coupe neɣ tewwi championnat neɣ ma tessaweḍ deg umkan wis sin, tezmer ad txeyyer ad tiki la Ligue des Champions, d lḥeqq-is. Mais ma ur tessaweḍ ara, nettat akken tewwi taqbuct n la CAF, donc déjà elle est qualifiée pour la coupe de la CAF. Voilà, d acu ara d-nini ɣef temlilit-akini. Donc, ass-agi la JSK, la page officielle la JSK tesmekta-d belli imenṭagen n la JSK i d-yewwin iswiyen, tlata surtout ufraren-d. Bien sûr, Mwaki, tmanya yiswiyen i d-yewwi, Boualia xemsa yiswiyen, ma d Buxencuc rebɛa yiswiyen. D acu kan, ilaq ad nerr lwelha belli Boualia aṭas n wid i d-yewwin les buts s ɛlaǧal-is, xaṭer da yewwi-d penalty, da yexdem une passe décisive. Donc, Boualia, netta, yesɛa azal meqqren deg wayen i s terbeḥ la JSK, ladɣa imi d-uɣal akkagi tura. Voilà, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ɣef, pratiquement ɣef la JSK d ay d-yeffɣen ass-akini. Qqimet yid-neɣ, ad nwali une dernière fois la page officielle la JSK, ma yella kra i d-yeffɣen d ajdid. Umbeɛd ad nuɣal ad nkemmel d acu i d-nḥawec i wass-akini. Tanemmirt. Surfet-iyi kan, la connexion-nneɣ ass-akini ẓẓayet mliḥ, ladɣa dakini ɣur-i, surfet-iyi, donc la connexion elle est difficile, vraiment difficile daki ɣur-neɣ. Ɣef wayakini i ɛeṭṭleɣ akka cwiya bac uɣaleɣ-d, surfet-aɣ. D acu nniḍen? Donc, ulac, il n'y a rien de spécial i d-txebber ass-akini la direction n la JSK. Tura nruḥet ɣer Weqbu. Ɣer Weqbu, anda waqila Murad Karouf, asleɣmay n l'Olympique n Weqbu, i d-tettwalim akka ar tama-inu, ar tama-yakini, voilà. Ad yili waqila igzem-itt d ṛṛay-is bac akkenni ad ittixer, ad iruḥ deg Uqbu. D ayen i d-yeffɣen, yiwet la page yettabaɛen mliḥ leqdic n Uqbu, 100% Olympique Aqbu i s-qqaren, u c'est une page sérieuse, yeɛni crédible, d ayen i t-id-newwi. Donc netta, ɛla ḥsab la page-akini, Murad Karouf yura-d di la page-ines, la page Murad Karouf, belli dayen leḥwayeǧ lhant fakant, akka i t-id-yura, les bonnes choses ont une fin, yenna-d belli yesɛa un challenge nniḍen, lmeɛna-s yella wanda ara iruḥ nniḍen, anda diɣenni ad yexdem leqdic am leqdic yexdem deg Uqbu. Donc c'est dommage i terbaɛt n Uqbu, lweqt ideg ilaq, elle a besoin de stabilité. Malheureusement, atan umbeɛd aselway n l'Olympique n Uqbu, niqal i yebɣan ad yettixer, taggara waqila ad yeqqim. Tura tikkelt-akini, Murad Karouf, bien sûr, tura ttḥerriken dihin deg Uqbu, aṭas n tamiwin i yettḥerriken bac ad ɛiwnen tarbaɛt-akini, ma bɣan ad tkemmel, ma bɣan ad teqqim i la Ligue 2 tamezwarut, u tis snat, ima ad d-tali la Ligue 1, anda ad tuɣal d tarbaɛt tameqqrant akken llant trebbuyaɛ nniḍen, gar-asent la JSK, pourquoi pas. Donc iḍelli xebbreɣ-ken-id ɣef yiwet tidukli i d-yennulfan di tmura n berra, ladɣa di Fransa, qqaren-as donc Association Diaspora Olympique d'Akbou, i yekkaten lmejhud-is bac ad tesdukel imferrǧen n Uqbu, bac ad d-ɛiwden tarbaɛt-akini, xaṭer ma ulac lemɛawna, ma ur ttɛawnen ara les industriels, ma ur sɛan ara des sponsors ara s-ifken ttawilat imeqqranen, ur tettizmir ara ad tkemmel, ma ulac, ad s-teḍru akken teḍra akkit i trebbuyaɛ nniḍen, ad d-tali, ad tṣubb, ad d-tali, ad tṣubb, mi ur tettkemmil ara sur la lancée-akini i d-tewwi. Donc, ass-akini, atan yeffeɣ-d wawal belli Murad Karouf imahat ad ittixer di l'Olympique d'Akbou. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ. Bɣiɣ ad d-xebbreɣ diɣen i wid d-irezzun ɣer Tizi Wezzu, ladɣa ass-akini deg yiḍ, ma truḥem-d, ilaq ad teẓrem belli ad d-tafem abrid ad yeɣleq di tama n tuffɣa akkin ciṭuḥ n Draɛ Ben Xedda neɣ Mirabeau, anda akken i tella l'imprimerie-nni tameqqrant, axaṭer llan kra n lexdayem atan xedmen, donc la station d'épuration n Draɛ Ben Xedda. Donc, mi ara d-tawḍem, obligé soit ad tɛeddim Sidi Neɛman, neɣ ansa nniḍen, axir balak ad tɛeddim tama n Tizi Ɣennif, ruḥ-d akkenni ar Draɛ Lmizan, ad d-tawim abrid nniḍen, axaṭer ma ulac ad yebruki. Mais yella normalement amek, Sidi Neɛman, sina, c'est le meilleur, Sidi Neɛman neɣ Tala Ɛetman, Sidi Neɛman, ma ur ɣliṭeɣ ara, yella ubrid sina, lmuhim yella ubrid nniḍen, mi ilaq kan ad teẓrem belli ad yebluki deg yiḍ-agi, ay ma fuken leqdic, ɛla ḥsab akken i t-id-nnan di les pages i d-yeffɣen ass-akini. Ad vérifier ula d nekkini une dernière fois d acu i d-nnan exactement, pour éviter ad ken-ɣelṭeɣ neɣ. Donc, ḥadrut, voilà. Wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Umbeɛd ad nawi kra la société neɣ ɣer wanda tessaweḍ. Ladɣa bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef yiwen le sujet, acḥal ayagi qqareɣ-as ad nawi awal fell-as. Ass-akini, c'est l'occasion, balak ad nehder fell-as. Le sujet-akini, bien sûr, d ayefki, ayefki i d-yuɣalen. Eh oui, d ayefki i d-yuɣalen. Ka tettwalim dakini, waḥed n 6 cchur kan uqbel, muḥal ad d-tafeḍ annect-agi uyefki ɣef 10 di temdint n Tizi Wezzu zdat les commerces. Iba amkan akini, anda d-sɣureɣ akkagi, zik bac ad d-tafeḍ yiwet tculliḍt uyefki deg umkan akini, vraiment, ilaq ssḥur d lebxur d wayen t-id-tabaɛen. Ilaq surtout ad tesɛuḍ lpiston ameqqran ar bab n lkumirs-nni, bac ad ak-id-yefk yiwet, neɣ ad t-id-tawiḍ, wa ad d-tawiḍ yid-s ciṭuḥ taculliḍt n yiɣi neɣ n yikil. Iba tura, voilà. Ad t-id-awin, ad t-ǧǧen akka ar zdat, ad t-walin yimdanen, acuɣef? Axaṭer teḥreṣ ddeɛwa, teḥreṣ ddewla, tessufeɣ-d ayefki, tɛawen les éleveurs bac jemɛen-d ayefki. En plus de ça, ddewla diɣenni tefka, tettawi, tettimporti-d la poudre de lait, u tettak-it à les laiteries, tettimporti-t-id, tettak-it à les laiteries bac ad ssutrint, bac ad yaweḍ akkit lɣaci, ad swen ayefki, quelle que soit la qualité-ines, mais c'est déjà ça. Iba llan wiyiḍ, niqal, ttbeddilen-as i ubrid, rennun-as sswami anda nniḍen. Deg wasmi tẓeyyer anda win ara ṭṭfen yexdem spéculation ɣef wayakini, yezmer ad d-yesɛeddi lḥebs ameqqran. Iba kullec yeqqel ar ubrid, ibeggen-d i tikkelt nniḍen belli tiswiɛin aɛekkas d winna kan i iṣelḥen d kra n leɛbad. Au lieu ad yexdem yiwen lxedma-s, lxedma tazedgant, yettwaxelleṣ, suffeɣ-d ayefki melmi ifuk, bqa ɛla xir, c'est comme ça, akka ileḥḥu lkumirs di ddunit merra, ḥaca nekkni ɣur-neɣ, ad t-yejmeɛ, ad s-issali, ad yettak akk sya u sya. Iba, voilà, atan yuɣal-d uyefki dakini di Tizi Wezzu. Nniɣ-awen bɣiɣ ad d-waliɣ, bɣiɣ ad d-waliɣ ma yella Mi ur tleḥḥu ara la connexion, ur ẓriɣ ara acuɣef. Dɣa acuɣef ur tleḥḥu ara la connexion mliḥ ɣur-i dakini, c'est vraiment, aywa. Voilà. Ad nuɣal ɣer yidles. Yidles, bien sûr, bac kan ad wen-id-annonsiɣ belli ad d-yili yiwen uɛezzer, mačči d aɛezzer ɛla kulli ḥal, yiwen n lgala ara yexdem Ɛellawa akked Brahim Medani, ass n lǧemɛa 16 yunyu ɣef 4:30 di tama Ukeffadu, normalement, voilà, deg Ukeffadu. Donc, dinna ara d-yili le gala-yakini artistique n Ɛellawa, ass n 16 juin 2023, ma tebɣam ad terzum, ssuma ukeččum 800 dinar, 80 000 win yebɣan ad yeḥḍer. Donc, voilà, c'est akka i d-yeffeɣ l'annonce-agi teffeɣ-d surtout di les réseaux sociaux. Voilà. Anda exactement ad iɣenni Ɛellawa akked Brahim Medani, deg umkan umi qqaren Greenland Park, Akeffadu. Voilà. Di Cmini. Normalement di Cmini, hein. Donc, Akeffadu, Cmini, bien sûr, d yiwet tmurt. Voilà. Ma tebɣam ad terzum, ad twalim ayen ataki le gala-yakini n Ɛellawa, mazal ad nuɣal ɣur-s, ad t-id-nesmekti, ma tebɣam ad twalim. D acu nniḍen, d acu nniḍen, voilà. Ad d-yili azekka, ad d-yili yiwet n tfaska n uɣrum. Tafaska n uɣrum ad tebdu azekka, du 9 au 10, donc yumayen, deg ujardin Baya, village At Ɛennan, la commune Icellaḍen, ara d-yili festival-akini de la galette, aɣrum. C'est intéressant, ur neẓri ara, de toute façon, amek i s-qqaren, Icellaḍen d tamurt ɛlayen, déjà ma iruḥ iḥewwes yiwen ar dinna, yezmer ad t-id-iwet ubeḥri n wedrar d lɛali-t. Donc, d acu i yellan di le programme? Azekka ad d-tili la cérémonie d'ouverture, l'exposition des produits du terroir, mačči du tiroir, ah, du terroir et artisanat. Umbeɛd ass slazekka, ad d-tili dima l'exposition, ad d-tili une conférence animée par des archéologues, concours de la meilleure galette, remise des attestations de remerciement et de participation. Ɣef ssaɛtin, moment de partage et de convivialité, ad d-tili la poésie, ad d-tili la chorale Timaziɣin n At Sellam, un moment musical, chant, patrimoine. Donc, voilà, d waki d le programme i d-yeffɣen ass-akini, ɣef wayakini, ma tebɣam ad truḥem, ad tḥeḍrem leqdic-akini. Donc, deg Icellaḍen, akka t-id-nnan dakini, donc c'est un festival, association culturelle de la Soummam, di taddart n At Ɛennan, tɣiwant Icellaḍen, dinna ara d-yili deg yiwen umkan umi qqaren Jardin Baya. Voilà. D aya kan i d-ḥawceɣ i wass-akini, ma yella kra, bien sûr, ad d-nuɣal akken nwulef, ad d-nawi ayen yebɣun yilin, bien sûr, ad t-id-nini. Ass-akini, voilà, tura i d-yeffeɣ dakini. Donc, ṛṛadyu n Tizi Wezzu i d-yewwin asali-akini, yef i wen-id-hedreɣ uqbel, ǧǧewt-iyi dqiqa ad d-ssaliɣ le communiqué-akini. Voilà. Ma ur ɣliṭeɣ ara, d win. Voilà. N'arrive pas, neɣ ibloki. Voilà. Af ugzum n ubrid. Voilà. La route nationale RN12 sera fermée à la circulation routière ce vendredi 9 juin 2023 à partir de minuit pour cause des travaux de déplacement de la moyenne tension afin d'alimenter, surfet-iyi, afin d'alimenter la station d'épuration des eaux usées de la daïra de Draâ Ben Khedda, à proximité de l'imprimerie et de l'établissement Yaker, dans les deux sens en énergie électrique. La route sera réouverte à la circulation dès la fin des travaux. 2 heures, estimation de la durée des travaux, a-t-on appris auprès du service de la Sonelgaz. Lmeɛna-s, donc, lxedma ad tdum waḥed n ssaɛtin. Donc, voilà, d acu ilaq ad teẓrem, amer d lebɣi le communiqué-akini, ad d-fken akka une possibilité, ansa yezmer ad iɛeddi yiwen au lieu ad ibloki, mais ur d-fkan ara la possibilité, ur d-nnan ara, ama d srabes n Sonelgaz, ama d wiyiḍ, ur d-fkan ara, ama d lebɣi, leḥwayeǧ-akini, ilaq daymen ad d-fken l'opportunité, ansa yezmer ad yeffeɣ bnadem, ma yella iɣelq-d ubrid dagi, ilaq ad yili ubrid ansa nniḍen. Donc, muɣlit ara, normalement, tzemrem ad tɛeddim lǧiha n Tala Sidi Neɛman, muɣlit ara Sidi Neɛman, akka i s-qqaren. Donc, voilà, Sidi Neɛman, neɣ amek i s-qqaren akken nniḍen. Voilà, lmuhim teqreb syenna, ad tɛeddim ansa nniḍen. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ ass-akini. Tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen yid-neɣ. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Ttuɣ-d mpara-wal ɣef Benzema. Benzema, ur d-sekreɣ kan yiwet tteswira, amek Benzema, akken teẓram, tura yerza ɣer l'Union n Jeddah. Voilà, surfet-iyi. Voilà, ṭṭfeɣ-d une capture d'écran à télévision, Benzema à l'Union de Jeddah, en Arabie Saoudite, i 3 snin ara yeqqim dihna, ad yeqdec dihna. Bien sûr, qeddmen-t-id ass-akini deg yiwen le stade icebḥen s waṭas, aṭas n lɣaci d-iruḥen, d imecṭaḥ, d imeqqranen, d tulawin, d imɣaren, d timɣarin, vraiment extraordinaire, Karim Benzema, vraiment, ass-akini ad yebdu 3 snin, mbeɛd mi yesɛedda 14 n sna di Real Madrid, anda yerbeḥ ma drus, ma drus 25 les titres, 25 titres i yewwi kan yesɛedda di Real Madrid. Acḥal ara yernu tura di l'Arabie Saoudite? Voilà. S-nini, bonne chance de laṣel-is-nneɣ, n daki, tmurt n Leqbayel, tmurt n Lezzayer. Donc, bien sûr, ad nefreḥ yes, ad yerbeḥ idrimen imeqqranen, yefka-yas-ten Rebbi, ben, ad s-yernu Rebbi, c'est comme ça, d ayen d-iḥella s lfen yesɛa deg uqejjir-is, nettwali amek i d-yettawi les buts, c'est pas n'importe qui izemren ad d-yawi les buts akka am widak-nni, u yenneɛtab, yettneɛtab ɣef wayakini, ad s-nini bonne chance i Karim Benzema. Voilà. S tteswira-yakini, ad ken-ǧǧeɣ di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.